Meukat boh puyôh lam kawan ureueng inong, alamat meunoe ku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh meukat boh gobnyan, na ya keuh. Maka uroe nyoe nyang keuh duek bak kubu ku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureueng lam kubu. Bék bak ureueng lam kubu nyan talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Wailam deungon, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe ku, ila hadratin. Nyoe walaupun ureueng na nyang han patéh Teungku, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureueng nyang patéh sagai. Ata lam Quran keu ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan. Ureueng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu. Kafé lam deh geuhôi. Hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureueng kheun, "Ih, Teungku na nyang na teupeue peugah cit ureueng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureueng hana jak, apakah hana peugah? Pajan na peugah nyang cit hana jak?" Mandak seutôt jih keudeh lam laôt, tak peugah nyoe bék tuwö neujak. Mungken dia adeng khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bék tuwö neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bék saban ngon ureueng nyang hana jak, nyan maksud. Nyang geupeuingat ureueng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureueng meuiman. Keu ureueng meuiman nyan ujian, tapi keu ureueng hana meuiman itu musibah. Nyan beda ku. Meunyoe ujian ku untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat jipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn keumeung peugah bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, "Beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meu'ah." Beudôh Nabi Daud teungku geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubi idin lé Allah, meujeuet peugah haba ngon, jeuet peugah haba langsong. Nyoe teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureueng Panton Labu. Ureueng daerah Seunodon, ureueng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureueng nyang ahli tauhid. Ureueng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureueng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureueng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeuk-santeuk lah ubé dayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureueng Aceh. Ureueng Aceh ureueng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureueng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah teungku. Tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn ku, Nyak Min ngon Nyak Man. Ikheun keu lôn kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta nyan proyek ipeugah jadi pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureueng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui ikheun, nyang deungoe dakwah kah bui ipeugah. Ipeugah bak SMS nyan, keu aneuk-aneuk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hai lôn theun mi eu lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuk bui kupeugah. Beumaté keuh beuteutiek bak jalan keuh beulagée bui maté keuh ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi eu. Han ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumboi HP nyan na ku di SMS lôn. Ka kutuka leumboi, rehat kupike lé, meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh lôn telepon hai cok. I SMS meunan, ka jameun ka mulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh nyoe leubeh mudah dakwah di Jawa. Di Jawa neukalon teuk pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana soe peugah sapeue. Igob itanyong ngon göt dumpu teungku, hana jak koreksi-koreksi teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keunan mama jih saboh teuk nyang meulagu mi jih nyang hana priu bina lagu jeuet geugoe nyan. Hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh kana nyang keunan jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Kon sapoe inoe hat nyang cukup treb ka anggo. Hana tuka-tuka anggo. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak anggo, cukup le kontrak. I kontrak ibayeue teungku, igob idakwah hana treb siat peugah haba dua krek teungku ka habéh. Nyan kalon, ibayeue meuhai. Inoe di Aceh teuset lidah-lidah ateueh sijuta teungoh jok péng, sijuta teungoh iteunak lé ureuëng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeupiyôh dakwah. Nyoe na ureuëng seumeubeuet keudroe lam gampông leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh teungku sampoe beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn, karena diancam lôn ngon bom. Nyan kalon, malah iancam lôn, nyoe kupreh ka. Kan meunoe sibok gob dakwah sibok nyan. Peue urusan nyan? Dak meudeh kan watée ibadat lagée ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureuëng dakwah hana serius, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé keu mana peugah. Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie teungku, nyan sering that watée woe dakwah cit ureuëng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jak rulung tôp kaca moto kon sombong teungku nyang ka ilôn pike lagée nyan. Geucungok dalam, teungku malam teungoh pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok mangat kacang bu. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyoe. Pernah itelepon lôn, ureuëng inong telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku, malam singoh pat, Teungku?" "Nyoe soe?" "Kamoe, Teungku, dari keulompok mangat martabak." Alek ku. Nyoe ku. Aleh pa geuteumé lumboi lôn, oh. Bacut daerah-daerah Pidie Teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibok lagée nyoe, Teungku, kana ureuëng tamong nyan, lam kawan ureuëng inong nyan. Hana pre-pre, haba ranub, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh.